O game to na ta sa ato ang bakbakang main event mga kaibigan. Team Cebu City versus Team Mandawi City. Midaog sa game 1 ang Team Cebu City. Naunahan ang Team Mandawi. 1-0 na, 1-0. This bakbakan is made possible by our sponsor, Boss Junjun Malinaw. Organized by Saddam Forever, the Game Breaker, under a Pitik Partner Promotion. Okay, back to the ball game. 2-0 ang atong score. Servisyo Rigi para 3 para dagdagan ang kalamangan atong game to. Ilaga Rigi. Ilaga. Overhead. Ilaga na naman. Gitarget sa opinsa sa Team Cebu City, si The Mighty Mouse. Tinapon sa labas ni Idol Reggie Caban. Side out. Kini servisyo ko lang po para 2-0 ato score pabor sa Team Mandawi. Iyay! Limpiuha! Susan Roses Amalia Puentes. Ito matabas-tabas ni Raha. Hawan pas kang manang. Servisyo ko lang po. 1-2 na. Alawan na. Mirak-rak na. Silaga. Iurot na ng usak magasin mo do. Firing his shots. Ilaga mga kaibigan. Pictus pa imo. Lagi sa gang ni Jobert. Basiyo na sa baso. 2 igualis. Dos igualis. Tool mga kaibigan. Servisyo ko lang po. 3-2 na. May overtake na ang Team Cebu City sa tong game to Para champion ang Team Cebu City ug para tabla ang Team Mandawi. Kay sila ang nakadaog sa game 1 ang Team Cebu City. Jobel Docante. Naglupad-lupad na ang agila sa tawason Reggie, gipakusgan ang tira. Muntik na si Idol Jobit doon Tok po di Saddam. Yun na naman. Nice happy delivery. Courtesy ni Saddam Forever, the Game Breaker. City 4 mga kaibigan. 4-2 4-2. Mulo. Tagaig sakit do. Ito nangumpok na si Kulapo. Overhead. The Mighty Mouse again. Overhead na naman. Kaniha. Wana. Defensive mode pa ang Team Cebu City. 2-4 ang atong skora. Labag 2 ka puntos ang Team Cebu City sa atong game to Nangat sana si Saddam Namugha nagkahoy si Saddam Forever. Agay to tukmod bay. Sound pa. Puna ni laga. Hibat na depensa Wana ni. Goodbye Philippines Goodbye Philippines. Ay go to Bohol. Dos 4 side out. Bola sa Team Mandawi City. Servisyo Ilaga. On the way. Ilaga pa rin. Netbag. Gipokot ang bola. Servisyo Idol Jobert Barcinas. Saddam. Ilaga. Tok mo diri G. Good item. Good item delivered by the silent assassin Reggie Caban. Kini para 3. Puwen 3-4. Kini para igualis. Ilaga. Nanghina na si The Mighty Mouse.
3-4 side out. Servisyo Sadam. Para 5. 3-4 ha. Labaw ang team Cebu City. Sadam. Ilaga. Tara. Binukbukay na ni Saktoron. Ilaga. Tara. Kulapo. Buhos na. Bumubuhos na. Iyon na. Nagkapalitan na. Palitan ng malulupit na tira. Bingo na. Bingo na. Grabe tira Reggie Bikila Bikila tiraha 3-4. Kini para igualis. Servisyo The Silent Assassin Reggie Cabal. Kulapo. Jubil Ducante. Kadating ang tira ni Sadam. Igualis 4. Kini para labaw. Servisyo Reggie. Uwen 5-4 na. Cinco, 4 ha. Wala ka? Yelo. Bagay. 5-4 ha. Ito skor ha. Servisyo Reggie. Side. Tok po ni Reggie. Gikamang Baridol. Butas na butas. Ang depensa sa Team Cebu City. Size 5 na. Size 5. This game is brought to you by Maricel Antoni Chicharon. Karkar Bisiling Chicharon. Pwedeng ulamin sa sarap. O ang Arnuco Disco Mobile. DJ's favorite Disco Mobile. O ang Infus Kids Artwear. Ang clothing ng bayan. 4-6 ang atong skora. 2 puntos ang kalabangan sa Team Mandawi. Sa ating game to. Lagubo bula sus out mo lang yun. Grabe. Kusuga tirahan na. Wana. City 4. Kini para 8. Servisyo Reggie. Lobo. Reggie mipika. Countered by grabe pinuspusay. Sukol ba mo? Bangga Idol Jobert Marcinas. Gipad pa sila guys. Grabe to countera Grabe Maigo tato. Mabuktot man sa tato Idol Jobert. Servisyo Kulapo. Kulapo. Jobert. Layay Idol. Mid. Kuha pa. Kulapo. Jobert. Reggie wana. Sukarap na. Sadam forever. Poriton. Tukpod bay. Tapok ng tais kanding. Lugaw. Aksyon naglugaw ang dipinsaw. Wana. Lubog na. Wana. Naka-reset mga kaibigan. Kadiha uy. Jubil. To the rescue. 360 shot. Ito gikuha. Kulapo is the best. Wala. Nagkaputukan na. Ay! Nice delivery. Smart play coming from Mr. Explosive Jobert Marcinas. Cinco City mga kaibigan na itong score 5 City. Kini servisyo Kulapo. Nawalang. Para size ni Sadam. Good item. Size City na. Kini servisyo Kulapo para igualis. Ilaga. Sus lamia pagkahimo limpyo gitilaan yun ni Idol Jobert Marcinas. Igualis City na. Amaw.
Reggie. Ilaga. Grabe eh. Bill to bill action na mga kaibigan. Ilaga. Tira. Jobert. Sus, malalim mo ng tiraha eh. Asa mo mga hoy anak. Adtos Linsa. 8 City. Kini para 9. Lo. Ilaga. Uli lang. La. Defensive mode ang team Mandawi City. Tara. Okay. Ay, may uplok ang tirang Kulapo. 8 City 8 City. Servisyo Ilaga. 8 City ato skora. Para tabla ang team Mandawi niya o para champion ang team Cebu City kay sila ang nakadaog sa game 1. Igualis 8 na. Igualis 8. Servisyo Ilaga para 9. Law ni wow ko eh. Fire in the hole. Wana si Jobil. Tok mo ni Reggie. Sound ni Jobert. Inside. Bola. Igualis 8 ato skora, igualis 8. Servisyo Mr. Explosive Jobert Marcinas. Kulapo. Reggie. Ala, idol. Tek lang oh. Grabe ha oy. Lo, may bubo mayo si Ilaga. Ibubuan mo yung Ilaga. La. Kulapo. Side. Inside. Igualis 8. Servisyo Reggie para 9. Ilaga. Tukulapo. Jobil. Tira. Jobil again. Tukulapo. Away from home, 9-8 na. 9-8. Mingaw na lang kayo. Nagantaw pero mingaw. Kini tok mo Reggie, sound pa. La, bagrak na skula po gedong. Latos. Ay, la nakuha. La kaniya, bato. Namato na skula po si Jobert Marcinas. Double barrel attack. Haplas. Kaya gipanuhot na. Ora. La kaniya. Lo. Pinugungay na sakto ni. Wala. Lagaw. Ay! Saliring si Lagaw eh. Igol sa balang Kulapo. 8-9 ha. Higa ni Kulapo eh. Otso 9 kini servisyo sadam para Igualis. La kaniya muntik na. Jobert. Ilaga do, dado. Jobert. Reggie. Lapo. Ala, nagwa na ikis na. Glabok na diri. Grabe ha pagkahimo oy. Good item. Sus delivered by Jobil Mr. Explosive Jobert Marcinas. Wala. Grabe eh. Igualis 9. Ay. Assalamualaikum. Pasok na pasok. Gis 9 na.
Malong. Malong. Kulo malong. Mapi. Kini para 11. Jobert. Wala to Reggie. Offensive mode na ang Team Cebu City kay Milabaw, Noy Bigis. Tuara. Ge bahog. Di, ilagaw. Grabe ilagaw, gilawgan ma yung ilagaw. Busog yan ilaga aron. Ilaga gyapon no? Kaya Reggie. Bahog iti. Tuara. Tupo ni Sadam. Buhi pa. Punil gol kay buhi pa. Kupo-kupo si Ilagaw eh. Grabe eh. Susan Rosis. Grabe atira Idol Jobert eh. Maldito eh. 11-9 na. Kupo-kupo man. Timing nga pagkatirahay. Kirig-kirig ilaga eh. Servisyo Sadam para daog na. For the win para champion na. Sadam. Nabasa ba yun? Paridol! Mama mia, finish by Idol Jobert Basinas. May champion ang Team Cebu City. Tudaksan, nakabaos ang Team Cebu City. Tudaks ang Team Mandawi.